Sari kaham takhuk bukhuk song, chwng phai sok pai kha Saint John's Hospital ni mortuary o, tini langma choi thanai Joy Bidya Murasing, Murasing bo to langma choi thangkha chini takhuk Joint President of Tripura People Foundation. Kaham kheno bini formalities khini khlai bai kha, saichung no jotono samung khlai bai kha. Tei bini logi o bini nokni borok rok, bini family members rok bo tongbaio. Borok bo phai jeswk mansak logi rwi tongkha phungni simi. Jonto je horo thangphuru simi thujak ya, chwng 2ta somoi thangmani, a somoini simi thujak ya, belai no hambai takhuk John nono. Good job. Omo hai kheno chwng khlai thana nangnai chini takhuk bukhuk songni bagwi, Tiprasa rokni bagwi. Nwng always nangma khusi mwsaya tha. Okay. So, mwnai nwng nogo thana muchungo hwnkhe phan khana nangnai. Phan khaya khe nogo thangwi maya. Okay? Omo hwnkhe bini bihik, omo hwnkhe buphayung, omo hwnkhe bini bati jana. Baigina, baigina. Din phaio, sal phaio. Do thwinai borok thwi thango. Chwng bo tamo khlai manai, chwng chini je formalities paina nangmano, chwng formalities to pairi rwbai kha, tabuk dead body ambulance no hand over to khlai rohorkha, khana phungni flight o bini dead body sogwi nai. Bini dead body khana phungni phungo flight o sogwi mani yagulo saimaya to para borok rok bwswk jora twi chubawi manno. Tabuk jora twi to chwng keboni thani kunu donation manya kho bini dead body rohornani bagwi. Yes, volunteers group ni bisingo kisa misa phaikha, 100, 200, 500. But amswk bai wngya, tabuk jora twi je cost thangmani jotono chwng chini yakni riri bai rakha. Total cost wngkha some 78,000 total thangkha. Yang yang ni hisab khlai 78,000, 78,500 ni khorcho total thang rakha. But tabuk jora twi chwng keboni thani kunu basing manya kho je family ni twi manani borok rohornani kok bo rohor manya kho. But kha khlaio, at least chwng chini yakni je rwmani je foundation ni twi to rwmaya, personally bo rwkha, personally ang rwkha. Omo hai kheno chwng to adjustment khai rohorwi rwkha tabuk. But hopefully abo return phaiwi chwng teisa chini foundation ni amount o refill khlai nai mano hinwi kha khlaio ang. Amswkno tabuk bukhuk song bisi kok sana thangliya, o thwilai thangnaini somoyo ba short khe pairi risuno sudu update rwnani bagwi ang phaimani se miya horo je wngkha, chwng sok paikha horni simi tabuk sarik jora 6ta tamkha, mane bo duty khlaimani tabuk bai 6 plus 10, 12 ghonta, 12 ghonta, ya, sorry. 12, 14 ghonta. 14 ghonta totally bo boroni loge tongwi tongkha, horni simi thuyawi. Horni simi thuya le tamo miya diporni simi thujakya. Miya diporni simi thuya kheno chini takhuk John belai hambai nono. We appreciate your good job. Omo hai kheno chwng, bo hai kheno volunteers ni thani tongo baino chwng aswk kwrak wngwi tongmano tini jora twi. Kha khlai omo hai kheno teibo kwbangma borok rok chwngno logi rwnani bagwi, volunteer ni wngwi phainani bagwi bwskango phaibai hwnwi. Tabuk kwbangma borok swngwi mano bo tamo khe langma chokha, bini langma chomani hwnkhe tabuk chwng cause of death naimani jaga hwnkhe allergic to medicines. To koyekta bo lumui tongmani somoi medicine koyekta chakha hinwi sao. O medicine ni wrong, mane, effect, medicine ni side effect. Side effect bai bini heart effect wngwi bini langma chonani nangkha. Kwthwino tabuk to chwng nogo rohornani bagwi ambulance o tisai rohorkha and bo khwnani flight o nok sogwi nai. Chwng update ri rwphinai ba news channel rok jodi nugwi tongo hwnkhe norok please naiwi update nadi, jodi kunu information nango hwnkhe norok ano anytime call khlai mano, chwng jotono update ri rwnai. So takhuk bukhuk song abono koyo jesa phano norok bithi rok chalai di kulum kwchangwi bo proper doctor naijagwi no kaham doctor o naijagwi medicine rok kaham khe chalainani wngthung. Bini obo wngyangno tongmani kaham kwrwng hwnwi uansugwi tongmani phano kaham kwrwngni somoyo phano bo o medicine ni side effect bai tini bini heart and lungs block wngwi thangwi bini tini langma chonani nangkha. Omo hai keboni loge ta wngthung hwnwi chwng kha khlaio. And jotono sotorko tongnani naibaidi, awareness tongnani chaitok baidi jotono, kebo kebo bai yang yang ni medicine rok ta nalidi, drugs rok to bilkul no bandh khlaidi, please, ani koimung always no tongwi tongo. So please, bwskango phaibaidi volunteers rok, je Tiprasa tongnai rok, ham kaham wngthung, hamya wngthung, chwng always no thansa tongnani ma nailainai. So Tiprasa thansa no chwng always rak rwnani bagwi, rak rwnani bagwi chwng jeska phano thansa khe ma phunuk lainai. Hai khe chini Tiprasa thinang onek jwngjalo tongo, chwng thansa tongyani bagwi chwng bo somoyo jwngjal kwlai thang, chwng kebo kunu sai manya. Kebo phano miya borok, miya borok bektigoto bo se mai mui songwi mai chalaiwi Pal khe mai chalai thuma si. Bono mamui songmani. Ah, khana ka abo to kaham kwrwng tongmani no. Haiphano bini bisingo to bo medicine chamani to already side effect internal wngwi thangkha bwle. Abono to nwng mai de cha twi de nwng kunu khlainani kwrwi. And a side effect wngkha slowly, slowly effect wngwi thango. So bo thuman somoyo teibo extra wngkha. Hwnkhe heart o effect wngkha, heart block wng thangkha. Tei kaisa update rwi siteng khe o hospital ni chini je Yasibani kando. He, aboni amo alada alada because mwchang yang thangkha o jaga o update rwlai thangkha. Je cholo, je jotono hambai tei waisa khulumkha, John Debbarma no tei waisa hambai ma rio, paiphlaiya hambai, kha bai hambai. Kha khlaio tei baki chwngno logi ri tongmani hwnwi tak jora tei chwngno logi ri tongmani bagwi belai no hambai. Kha khlai chwng jeswk mansak Tiprasarokni bagwi Tripura People Foundation ni twi je mansak chwng khlai tongwi mannai hwnwi. Jotono khulumkha tei waisa. Chubai.